under Cassidy Street and Schottler. Was möcht der? Jetzt soll ich diesen Deppen rumfahren. Kann er das nicht selber, oder wie? Der Playboy Joe. Oh, Scheiße. Mein LKW war auf der anderen Seite. Aber kein Problem. Da find ich schon einen Ersatz. Ja, und jetzt? Keiner mehr da. Ja, Playboy, da musst du ein bissel gedulden. Da vorne net. Pass mal auf, nemm mal die Kisten. Oh Gott. Was für eine Panik. Does Elizabeta get you to do stuff like this often? Elizabeta don't get me to do shit. I just like to keep an eye on things. There ain't a deal in this town I don't know about. I own this city, for reals. Yeah? Well, how come we haven't met before? You obviously ain't been big time. I started small like you, player. Slinging rocks on the corner, sticking cats up, all type of shit. Them was the old days. Now it's all about diversification. A heroin deal is your way of diversifying? Money talks. Money say jump, cats say how high. This is a cash deal. I got other shit going down as well. What type of shit you got going on? I'm always looking for work. If it pays, that is. I pay like a Songbird Sachs bonus, bitch. It's Christmas every day when you rolling with this nigga. So you got work? Not yet. I gotta set shit up. But I'll need a cat like you real soon. Give me your number. Tell me about that biker. The one with the smack. Johnny. I ain't working with that cat, but I heard about him. He's doing all type of crazy shit. Blowing stuff up. Them boys, the Lost, they in some heavy type of gang war is what I heard. Crazy white boy shit. Think only one group can grow beards and ride bikes in this town. It's a big town. Not big enough for some people. What that other gang called? Death Angels or some shit? Anyways, be careful of this cat. Don't want to even look at him the wrong way. Crazy motherfucker. You scared of him? Yeah, I ain't scared of nobody. All them bikers is racist as shit, is all. Ja gut, das weiß ich auf jeden Fall, dass dieser Johnny Boy ein Biker ist. Ein krimineller Biker. Ja, so, mein Playboy Joe. Wo müssen wir hin? Da hinten. Oder da vorne ums Eck. Ja, sag einmal. Fahren wir durch den Tunnel. Die führt mich mal wieder durch die ganze Stadt, gell? Ja, da sind wir. The crib's on the third floor. Wo ist die Hütte? Ist im zweiten Stock. Wahrscheinlich meint er die Wohnung. Buyer is some Asian dude called Charlie. Ja, warte mal, die ist besser, oder? Just like the movies, money. Sag mal, Playboy Joe, kannst du warten, ha? Gar nicht, gell? Ja, wie schaut denn da aus? Das schaut nach einer sicheren Gegend aus. Was ist da für einer? Hey, you ready? Sure, let's do this. Nothing like selling some dope to let you know you're alive. Let's go. Yeah, let's do this. All right, come on. Hey, what's going on, guys? What's going on? Not much. Let's do this. You got the heroin, right? Right? Come on, let's do this quickly. But you got the heroin, correct? You're carrying it, correct? I mean, it's a simple question. What's wrong with you? You're being fucking weird. Not weird, man. I just want to know if you're carrying the stuff, right? You ain't right, friend. No, no, no. Come on, let's get out of here. LCPD! Freeze, motherfucker! I said freeze! Oh Gott, die Drogenpolizei. Die haben wir gleich. Die Sauburschen. He's a marked man. down! Ja, gut. Ja, dreih mal auf. Ah, da sin se. Sag einmal. In die Pfoten. Und einmal tot, bitte. Wie schaut denn da aus? Ja gut. Die schaut ziemlich abgefuckt aus. Hey, schön. Da war ein Künstler am Werk. Everybody get down and stay calm. So mal. Ein SWAT-Team, ha? Oh, mit dir. Jetzt kann ich eigentlich den nehmen, oder? Die is mal besser. Sag mal, Johnny Boy. Geht es mit, oder wie? Ja, was tut denn der da schön? Der Playboy Joe. Ach so. Der tut den Türstock reparieren. Ja, wo geh ich jetzt hin? Auf da oben. Oh. Ich tät mal sagen, es war ein Polizist, oder? Die Schnauze gefallen. Da ist noch einer. Der Polizist. Da ist er. Oh. Einen schlechten Tag erwischt, oder wie? Einen sehr schlechten. Stay away from me. These ones won't be causing no trouble. We move. We need to get out through the roof, player. Wir müssen aufs Dach. Warum aufs Dach? So, mal. Da kommt er. Told you not to annoy me. I got rid of these guys. Let's go. Die Polizisten, gell? Bleibst du links, oder? Nicht, dass er Nachschlag braucht. I'll cut off your fucking head! Was sagt er? Moment. Meine MP. Hallo, Bulle. Stay down! Moment, geht um mich. Wow, war ein Facelifting. Das hat er nötig gehabt. You should not have fucked with me. Bleib bei mir. Warum? That enough? Eine Weste. Ja, so mal. War aber nicht gut. Jetzt lot er noch. Having fun? Einer noch, hä? Na gut. Was heißt einer? Huh? Did that hurt? Oh. Yo, G, stay close. Etwas Munition, gell? Schaut nur. Dann muss ich mir nicht kaufen. Get some pesos on, fam. We ghosting through here. You wanna start rolling with me? Nein, oh Gott, ich muss runter. Geh weg. Crib in Northwood on X. Zwei Fahndungssterne. Ja, so mal, wohin? Obi. Nicht, dass er extra Wünsche hat. So wie er da. Der hat nämlich Todessehnsüchte gehabt. Fuck, man, fuck! Ja, sag einmal. Ein Haus mit 1000 Stockwerken. Bleib liegen. God damn it, that hurt! Help me! Somebody help! Moment, nimm das Moped. Okay, Playboy Joe, halt di fest. Wir müssen flüchten. Zur Fahndungsstelle. Da werden die Polizisten ein bissel lästig. Oh Gott, eine Sackgasse. Und was für eine. In die andere Richtung. Oh Gott, wenn die rammen, dann flieg ich. 5-0, man. Hier schießt er noch. I don't wanna die! Weg das. Ich sag's ja. Wow. Dieser Playboy Joe, ein Killer. Fuck off! Kumpel, steig ein. Bleib liegen, Bulle. Bin ich gescheiter. Hier schießt er uns ja so, Mann, bist du blöd? Da werd ich nie los. Ich muss doch aus dem Radius raus. You fool! Wobei, das haben wir gleich. Scheiße, da vorne stehen sie. Was tu ich jetzt? Warten. Oder? Moment. Shit, man. Ach so, das war's schon. I'd have fucking died instead of being caught by them feds. You take a bid on a heroin beef, you ain't seeing life for a long time. You rotting up in that shit. Yeah? A future in a max security pen ain't no future at all. You forget about them cats that do that sort of time. Any of your friends on the inside? My man, Dwayne Forge, is inside on a crack beef. He showed me some shit back in the day, but shit. When he gets out, if he ever does, it won't be the same world. What's different since this guy's been doing his bid? Shit changed. There'll be more to it than the crack tip nowadays. There'll be the smack tip, the rap game, X, chronic, meth, shit. I'm looking into expanding my horizons. Yeah? For sure. Reach for the stars and all that shit. I don't see why a young kid from the hood can't make something out of himself. Street cats like me just get labeled as pimps and pushers and stick-up artists. But you are a drug pusher. That's just what I'm doing to get out of the ghetto. I don't see it as dealing drugs. Drugs is just one arm of my business. I'm buying and selling that shit like any commodity on the trading floor. Only this commodity is illegal. Yeah, but Playboy is going legitimate. Now, I wanna be one of them developer cats. Build me some skyscrapers, see my name in big gold letters. Yeah, I thought you would want to build schools or something. Help young black men get out of the ghetto. Shit, that'll come. Gotta get me successful first. Ja gut, der erzählt mal lauter Scheißdrecke von irgendwelchen Ghettos und Bauunternehmen. Jetzt muss ich erst mal wieder von dem Dach runnerkommen. Pass auf. Im Sturzflug. Mit dem Polizeiauto. Man, what the fuck are you doing? Es hat sogar hingehaut. Über den Highway. Ja, so mal. Halt voll wie ein Besoffener. Moment, haben wir gleich. Weg da. Wichtiger Einsatz. Dann springen sie auf d'Seiten, gell? Die Sonntagsfahrer. Und jetzt muss ich diesen Playboy Joe umbringen, oder wie? Ja, wo möchten die hin? Yo, Niko, ja, warte mal. Jetzt fahren wir. Ach, da, mi. Da haben wir bisher noch nicht umgefahren können, gell, weil immer zu war. Jetzt können wir allerdings zum ersten Mal um. Sag mal. Da drüben sind die Autofahrer genauso blöd. Ich seh schon. Da wird ein bissel mehr geboten als auf der anderen Seite. Hey, man, chill. Moment, nur da mal. Ja, sag mal, Playboy Joe. Was hat der da? Aber wo wohnt der? Bei der vorne net. Um 100 Ecken muss ich fahren, damit ich mal ans Ziel komm. Ja, was ist denn da los? Er liegt auf der Straße umeinander. Sag mal, du Penner. Ach so. Ja, du, soll, warte, ich bin schon. Gehn mer mal da rein. In den versifften Burgershop. Am Bleeder, her damit. Halb roh und blutig. Here it is. Goodbye, have a nice day. Aber das Geschäft läuft, ich seh das. Kein Schwein da. Na gut, Playboy Joe. Jetzt muss ich mal schauen, dass ich den Typen abliefern kann. Nicht, dass er mir ewig an der Backe pickt. Ja, da wohnt er. Here we be, money. I'll hit you up when I need your ass. Ja, ich seh schon. Der ist ein bissel besser dran als wir.